Hukum Islam, ado 13 macam perempuan nan haram dikawini. Tapi adat manambahnyo manjadi 14 dengan menikahi urang sapasukuan. Iko bid'ah. Nah, tanggapan Mak Datuak. Adat itu tidak pernah mengharamkan barang yang halal. Mambari aib kapado urang kawin sasuku, bukankah itu zalim? Bukan. Itu sanksi bagi satu pelanggaran. Apo nan dilangganyo? Kesepakatan masyarakat Minang. Islam mambuliahkan kawin sasuku, Mak. Iyo. Sadangkan adat tidak mambuliahkan. Batua. Nah, antaro mambuliahkan dengan tidak mambuliahkan, apo itu bukan pertentangan? Itu pertentangan logat, tapi bukan pertentangan substansi. Mukasuiknyo? Islam mahukumkan kawin sasuku itu mubah atau jaiz, buliah dikarajokan, buliah indak dikarajokan. Di siko adat mamiliah satu di antaro duo opsi itu, yaitu indak mangarajokan. Jelas? Kalau baitu, adat manghalalkan kawin sasuku. Iyo, manghalalkan. Di siko lah latak panyimpangannyo, Mak. Lah nyato halal, kok masih dilarang? Nah, batanyo ka Mak Cek. Cacak itu halal? Halal. Kapuyuak? Halal. Lai namuah kamanakan mamakannyo? Ndak. Manga dek indak? Dek urang lain ndak mamakannyo. Kabanyo kalio koncek tu lamak. Mungkin. Tapi ambo ndak biaso mamakan. Nah, itulah inyo adat, kamanakan. Dalam adat, nan bamain itu raso, nan manimbang itu batin. Kalau nan duo itu ndak manaruah, tandonyo urang tak bamalu. Tidak ada adat bagi orang yang tidak punya malu. Sakironyo ado anak Minang yang tidak jijik makan cicak. Silahkan makan abih-abih, tapi tolong baok jauah-jauah ka dalam hutan. Kok di kampuang juo abih mutah urang caliak. Barangkali dalil Datuak itu hanya berlaku di tanah Minang. Khusus nan bersifat naluriah berlaku secara universal, dipakai oleh siapa, di mana, dan kapan saja. Kecuali di kampuang ambo, di Medan. Di antaro 13 golongan parampuan nan haram dikawini, indak tarmasuak mantan istri dunsanak nan alun maningga. Baitu kan, kamanakan? Batua, Mak. Pertanyaan buat Bang Ahlil. Ya. Sakironyo angku punyo abang nan masih iduik, kabatulan baliau lah bacarai. Namuah ko angku guru mangawini jando dunsanak cako? Indak. Eh, baa dek indak? Indak. Indak lamak. Nah, sia ngatokan indak lamak? Batin ambo. Itu dia. Hah? Nah. Perasaan indak lamak, sagan awak, indak tega, indak sampai hati atau malu, itulah perwujudan murni dari pribadi nan bermartabat. Tapi ambo masih penasaran dengan pengertian melarang sesuatu nan dihalalkan, Mak. Tolong Mamak jalehkan. Kamanakan, melarang dalam konteks iko bukanlah mengharamkan, tapi menganjurkan agar tidak melakukan. Umpamonyo? Seorang dokter memperingatkan pasiennyo nan darah tinggi. "Jangan Bapak makan garam dulu. Angku dokter indak bamukasuik maharamkan zat garam nan halal, tapi malarang karano barbahayo." Kalau dimakan juga, kan tidak berdosa tu. Ndak badoso, tapi innalillahi. Eh, tunggu dulu. Kawin di bawah tangan itu sah secara hukum Islam? Jangan, Pak. Ditangkok, itu dilarang pemerintah. Makonyo, label halal sajo alun cukuik. Harus nan halalan thayyibah, halal lagi baik. Iya, iya. Ado pulo pekerjaan halal nan dibenci Allah, yaitu satu talak, nan kaduo sumpah. Buliah dikarajokan, tapi kok dapek usah. Mak Datuak. Ya. Ado pepatah Minang mangatokan adat basisampiang, Batua. Sarak batilanjang. Ya. Batua kan, Mak? Batua. Aratinyo, adat labiah berbudaya dari agamo. Iko bentuk pelecehan kepada Islam. Oh, bukan, bukan baitu. Papatah itu manyampaikan bahwa hukum-hukum syarak sifatnyo langsung, mutlak, dan transparan. Sadangkan ajaran adat terselubung dan harus dipahami dengan kearifan. Jadi, jangan diartikan batilanjang itu dengan pornografi, jangan. Dapek Mamak pajaleh keterangannyo? Ungkapan tadi sakadar mambandiangkan antaro Islam nan tasurek dengan adat nan tasirek, antaro nan tekstual dengan yang kontekstual. Papatah lain babunyi, adat balinduang, syarak bapaneh. Contohnyo, Mak? Dalam mencegah kejahatan seks, Islam tegas melarang tanpa basa-basi. La taqrabu zina. Jangan kamu dekati zina. Mendekati sajo ndak buliah, gitu lah. Tapi lewat bahasa sandi, adat menterjemahkannyo dengan pepatah petitih sebagai warning. Umpamo, usah buruak rupo salah cando, kacinduan mato urang banyak. Dalam bahasa sederhananyo, Mak? Awas, ijan macam-macam dalam bagaua, beko tarambau babuak jahek. Itu maknanyo tu. Iyo, iyo, iyo. Apo kalimat Al-Quran dianggap kurang sempurna tu? Bukan baitu, Ngku Guru. Penyampaian dengan gaya kalimat bamisa baumpamo lebih komunikatif. Itu karakter urang Minang. Ah, maaf tu, orang Minang ni memang aneh. Baa anehnyo? Nah. Sesuatu yang bisa disampaikan dengan kalimat pendek dan sederhana. Ya. Dipakai kalimat-kalimat panjang, panjang bajelo. Tapi kadang-kadang, urang awak suka juga motong-motong kalimat. Lah singkek, masih dikarek juo. Mantara tu. Acu agiah contoh. Ado dialog macam iko. "Pai kama, Uda?" Dijawab dek kawannyo, "Pi kan ciek lu." Maksudnyo, pai makan ciek lu. Iyo, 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 iyo. Atau ado urang batanyo, "Waktu?" Hah? "Ura riro." Maksudnya, pukul bara baru. Iyo, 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 iyo. Bingung ambo mamahami kaji Datuak. Tadi kan lah ambo katokan, diliek konteks, kondisi, dan suasana. Nan itu tadi bahaso tangah balai tu ah, bahaso bagageh, sasuai dengan keadaan nan bagalinsam-pinsam. Di siko bapasangkan alua jo patuik, kewajaran dan kepatutan. Itu sajo.